Hélène. Enfant rieur, la blonde Hélène rêve à l'ombre du grand mûrier. Un livre est sur son tablier, mais ses yeux regardent la plaine. Là-bas, le moissonneur s'épuise à faire tomber le blé mûr. Pendant qu'au-dessus du vieux mur brillent la prune et la cerise. Et quoi ? L'homme accablé travaille, dit la fille en réfléchissant. Et bien qu'il donne tout son sang, souvent il ne fait rien qui vaille. Mais l'arbre fait pousser ses branches, tout seul, sans peine, sans effort. Et même sur le front des morts, on voit les marguerites blanches. La nature, toujours fertile, n'a pas besoin de labourer. Ses enfants naissent sans pleurer. À coup sûr, elle est bien habile. Ah, si le travail ainsi pèse, pourquoi ne pas laisser le pré d'herbes se couvrir à son gré? On en vivrait bien plus à l'aise. Tous les jours seraient des dimanches. Et moi, quel plaisir d'y penser. Je mettrais, pour aller danser, mon Spencer et mes doubles manches.